Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Ziouv hnamv haic lungh ndiev mienh, cingx guangc jienv ninh nyei weic, njiec daaih yiem naaiv norm baamh gen, njoux maanc fingx lungh ndiev mienh. Mienh muoz-doic, mbuo lomh nzoih laengz zingh Tin-Hungh weic bun mbuo duqv qangx aengx buangh nzunc yiem naaiv dienx taaih. Yaac hnamv jienv meih mbuo dauh dauh yiem longx nyei. Yie mbuo yaac yietc zungv longx nyei, laengz zingh haic Tin-Hungh nyei en. Naaiv zaang mbuo oix juangc jienv hoqc taux mbiauz yangh nzengc aqv, taux ziangh hoc siou duqv aqv. Naaiv se yiem Yo^han da'4 zaang 27 taux 42 yiemc. Yo^han da'4 zaang 27 taux 42 yiemc. Hnangv naaiv zorqv meih nyei Ging-Sou daaih mbuo juangc jienv doqc muangx gaax Ging-Sou hnangv haaix nor njaaux mbuo oc. Tin-Hungh nyei waac gengh mbuoqc horngh haic. Wuov zanc sai-gorx mbuo nzuonx daaih buatc Yesu caux wuov dauh janx-muangz gorngv waac ziouc hnamv maiv mengh baeqc. Mv baac maiv maaih haaix dauh naaic wuov dauh m'sieqv dorn, Meih daaih lorz haaix nyungc? Fai naaic Yesu, Zoux haaix nyungc caux ninh gorngv waac? Wuov dauh janx-muangz ziouc guangc jienv ninh nyei nie-haaix-louh wuov, nzuonx mingh mbuox yiem mungv nyei mienh, Meih mbuo daaih mangc gaax, maaih dauh mienh gorngv nzengc yie zoux jiex nyei nyungc-nyungc sic. Naaiv dauh maiv zeiz Giduc fai? Zuangx mienh ziouc cuotv mungv mingh mangc Yesu. Janx-muangz nzuonx mingh wuov zanc, sai-gorx mbuo heuc Yesu, Sai-Diex aah! Nyanc hnaangx aqv. Mv baac Yesu mbuox ninh mbuo, Nyanc hopv yie maaih nyei, dongh yie maaih wuov nyungc nyanc hopv meih mbuo maiv hiuv. Sai-gorx mbuo laanh naaic laanh, Maaih mienh dorh haaix nyungc bun ninh nyanc fai ni? Yesu dau, Yie nyei nyanc hopv se yie ei jienv paaiv yie daaih wuov dauh nyei za'eix zoux, yaac zoux ziangx ninh nyei gong. Meih mbuo maaih joux waac gorngv, Aengx maaih 4 hlaax nyieqc siou gaeng-zuangx nyei ziangh hoc taux aqv. Yie mbuox meih mbuo, longx-longx nyei mangc wuov ndeic, cun-gaeng zuoqc siou duqv aqv. Ih zanc siou gaeng-zuangx nyei mienh duqv ninh mbuo nyei gong-zinh, yaac siou gaeng-zuangx weic bun duqv yietc liuz nyei maengc. Zuangx nyei mienh caux siou nyei mienh ziouc lomh nzoih a'hneiv. Weic zuqc mienh gorngv, Maaih dauh zuangx, maaih dauh siou, wuov joux waac za'gengh zien. Yie paaiv meih mbuo mingh siou dongh meih mbuo maiv ndortv qaqv zuangx nyei. Ganh dauh ndortv qaqv zuangx, mv baac meih mbuo baeqc baeqc duqv siou ninh nyei qaqv. Wuov norm mungv nyei Saa^maa^lie Mienh camv nyei sienx Yesu weic zuqc wuov dauh Saa^maa^lie janx-muangz zoux zorng-zengx gorngv, Ninh gorngv cuotv nzengc yie zoux jiex nyei nyungc-nyungc sic. Hnangv naaic Saa^maa^lie Mienh daaih lorz Yesu wuov zanc, ninh mbuo tov Yesu caux ninh mbuo yiem wuov. Yesu ziouc caux ninh mbuo yiem i hnoi. Weic Yesu gorngv nyei waac aengx maaih mienh camv nyei sienx ninh. Naaiv deix mienh gorngv mbuox wuov dauh m'sieqv dorn, Ih zanc yie mbuo maiv zeiz weic meih gorngv nyei waac sienx. Yie mbuo ganh haiz ninh gorngv yaac hiuv duqv naaiv laanh mienh za'gengh zoux baamh mienh nyei Njoux Ziouv. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac mbuo maiv haih, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc duqv Ziouv laengz bun nyei. Mienh muoz-doic, naaiv mbuo yaac mv doqc nzengc. Yiem da'yietv mingh taux 26 yiemc mbuo mv doqc, mbuo doqc yiem 27 wuov yiemc mingh. Mv baac se gorngv mbuo yiem gorn doqc naaiv Yo^han da'feix zaang da'yietv yiemc mingh nor, mbuo ziouc hiuv duqv gorngv Yesu oix yiem Yu^ndie Saengv nzuonx Gaa^li^li Saengv. Se gorngv mbuo koi mbuo nyei Ging-Sou daaih mangc ndau-beih fangx nor, mbuo ziouc buatc Yu^ndie Saengv se yiem ga'ndiev maengx, Saa^maa^lie Saengv yiem mbu'ndongx, mv baac Gaa^li^li Saengv yiem gu'nguaaic. Se gorngv mbuo mv maaih mbuo nyei Ging-Sou koi mangc ndau-beih fangx nor, mbuo yiem hnyouv hnamv hnangv yaac duqv nyei. Yiem mbuo nyei hnyouv mbuo ziouc hnamv jienv hnangv gaax mbuo mangc yietc kuaaiv fangx nor, buatc Yu^ndie Saengv se yiem ga'ndiev maengx, Saa^maa^lie Saengv se yiem mbu'ndongx, mv baac Gaa^li^li Saengv se yiem wuov jiex gu'nguaaic. Aengx yiem naaiv deix buo norm saengv nyei mbiaauc maengx bung fai dong bung maengx, ziouc maaih Jor^ndaen Ndaaih yiem wuov jiex Gaa^li^li njiec taux ndiev Yu^ndie Saengv mi'aqv. Pou-tong I^saa^laa^en Mienh fai Yiutai Mienh nor, ninh mbuo haaix zanc yiem Gaa^li^li Saengv mingh Yu^ndie Saengv, ninh mbuo yaac maiv baeng zaqc nyei gan Saa^maa^lie jiex. Se gorngv ninh mbuo yiem Gaa^li^li Saengv mingh wuov ndiev Yu^ndie Saengv nor, ninh mbuo oix zuqc mingh mba'hnoi cuotv wuov bung, jiex wuov ngaanc ziqc Jor^ndaen Ndaaih mingh cingx daaih aengx wingc njiec wuov ndiev naamh bung maengx. Zuov ninh mbuo wingc gormx Saa^maa^lie Saengv mi'aqv, ninh mbuo cingx daaih aengx huing jienv mingh fai bung maengx cingx daaih bieqc Yu^ndie Saengv mingh. Yaac fih hnangv nyei, se gorngv ninh mbuo yiem Yu^ndie Saengv mingh Gaa^li^li Saengv nor, ninh mbuo oix zuqc mingh dong bung maengx mingh taux jiex ziqc Jor^ndaen Ndaaih mingh. Ninh mbuo cingx daaih aengx hungx jienv baqv bung faaux. Ninh mbuo mingh taux jiex ndaangc Saa^maa^lie Saengv mi'aqv nor, ninh mbuo cingx aengx guinh mingh fai bung maengx cingx daaih mingh taux Gaa^li^li Saengv. Mienh muoz-doic aac, meih jangx duqv nyei fai? Yiutai Mienh zoux haaix nyungc hnangv naaic wingc Saa^maa^lie Saengv? Zeiz nyei, se laaix Yiutai Mienh funx Saa^maa^lie zanc haic waaic haic laih hlopv haic nyei mienh. Ninh mbuo liemh gamh nziev maiv bieqc Saa^maa^lie Deic-Bung. Ninh mbuo liemh gamh nziev maiv yangh Saa^maa^lie Deic-Bung mingh. Ninh mbuo yangh naaic mingh, ninh mbuo buangh zuqc Saa^maa^lie nor, ninh mbuo nzauh heix zoux bun ninh mbuo maaih uix. Naaiv se Yiutai Mienh sienx, naaiv se Yiutai Mienh buatc Saa^maa^lie Mienh ndongc naaic waaic ndongc naaic laih hlopv aqv. Mienh muoz-doic aac, wuov nyungc Ziouv Yesu yaac gamh nziev Saa^maa^lie Mienh nyei fai? Ziouv Yesu yaac wingc Saa^maa^lie Saengv nyei fai? A'jang mbuo coqv hoqc doqc liuz Ging-Sou mbuox mbuo gorngv, Ziouv Yesu maiv wingc Saa^maa^lie Saengv. Ninh baac baac liepc hnyouv yangh Saa^maa^lie Saengv gu'nyuoz mingh. Weic zuqc Ziouv Yesu m'daaih hnamv Saa^maa^lie Mienh hnangv ninh hnamv dauh dauh lungh ndiev mienh nor. Lungh ndiev mienh dauh dauh qiemx zuqc duqv njoux, Saa^maa^lie Mienh dauh dauh yaac qiemx zuqc duqv njoux fih hnangv nyei. M'nziex mbuo yaac yiem hnyouv hnamv, yiem hnyouv naaic gaax, Ziouv Yesu zoux haaix nyungc caux wuov dauh Saa^maa^lie Muangx gorngv waac ni? Weic zuqc wuov dauh Saa^maa^lie Muangx benx mengh dauh waaic nyei fingx mi'aqv. Corc maiv daan naaic hnangv, wuov dauh jien-muangz ganh aengx benx mengh dauh waaic nyei mienh. Mbuo hnamv daaih yiem mbuo nyei ziangh hoc yaac fih hnangv, yiem Ziouv Yesu wuov jaax lungh ndiev yaac fih hnangv nyei. Haaix dauh mienh zoux maaic sin nyei m'sieqv dorn nor, mengh dauh za'gengh waaic haic. Se gorngv mbuo nyei laangz maaih dauh m'sieqv dorn benx maaic sin nyei mienh nor, mbuo nyei ziangh laangz mienh yietc zungv mangc maiv faaux mueic ninh, mangc piex ninh. Haaix dauh buatc yaac oix gorngv doqc ninh, haaix dauh buatc yaac oix liemh ninh hnangv. Mv maaih haaix dauh maaih waac longx bun ninh aqv. Dongh wuov dauh Saa^maa^lie Muangx yaac hnangv naaic nor. Ninh benx maaic sin nyei mienh, mengh dauh waaic, mengh dauh ciouv nyei mienh. Ninh nyei laangz zaangc, ninh nyei saengv nyei mienh mangc maiv faaux mueic ninh nyei mienh. Ninh cingx daaih lungh ndorm yaac nyaiv maiv mingh zaangh wuom, lungh hmuangx yaac nyaiv maiv mingh zaangh wuom. Ninh cingx daaih dingc jienv lungh aanx zanc maiv maaih haaix dauh yiem biauv, mienh mingh zoux gong nzengc mi'aqv. Ninh cingx dorh lungh aanx nyei ziangh hoc mingh wuov wuom-kuotv zaangh wuom. Mbuo yaac hiuv duqv Ziouv Yesu jaa-ndaangc buatc, Ziouv Yesu jaa-ndaangc hiuv duqv gorngv, lungh aanx zanc wuov dauh Saa^maa^lie Muangx zungv oix daaih naaic norm wuom-kuotv zaangh wuom. Ziouv Yesu cingx daaih mbenc ninh nyei ziangh hoc mingh taux wuov norm wuom-kuotv ziouc doix zuqc wuov dauh jien-muangz daaih zaangh wuom nyei ziangh hoc aqv. Ziouv Yesu buatc wuov dauh jien-muangz daaih zaangh wuom, Ziouv Yesu ziouc gorngv, Tov meih bun deix meih nyei wuom yie hopv oc. Bun wuov dauh Saa^maa^lie Muangx nor, ninh za'gengh peix fuqv haic. Mbuo hnamv daaih wuov dauh Saa^maa^lie Muangx zuqc yiem hnyouv hnangv naaiv hnamv, Eix, meih benx yietc dauh Yiutai Fingx nyei m'jangc dorn niaa. Meih mbuo Yiutai Mienh funx yie mbuo Saa^maa^lie Mienh laih hlopv haic. Mv baac meih zoux haaix nyungc maiv funx yie laih hlopv caux yie gorngv waac? Mbuo yaac hiuv duqv nyei, lungh aanx zanc yiem wuov deix dorngx se yuoqv haic, jaang za'gengh nqaatv nyei. Ziouv Yesu ziouc gorngv mbuox wuov dauh janx-muangz, Meih bun deix meih nyei wuom yie hopv oc. Mbuo hnamv daaih wuov dauh janx-muangz aengx hnamv nzunc aqv, Eix, meih benx Yiutai nyei mienh, meih benx yietc dauh m'jangc dorn. Meih mbuo Yiutai Mienh funx yie mbuo Saa^maa^lie Mienh benx maaih uix nyei mienh. Mv baac meih zoux haaix nyungc tov yie Saa^maa^lie Muangx m'sieqv dorn nyei wuom hopv? Ziouv Yesu buatc wuov dauh janx-muangx hnangv naaic caux ninh gorngv waac, ninh ziouc yietv gorngv bieqc taux lingh wuonh nyei jauv, gorngv bieqc taux duqv njoux nyei jauv aqv. Ziouv Yesu ziouc gorngv mbuox ninh, Se gorngv meih hiuv duqv dongh caux meih gorngv waac naaic haaix dauh nor, meih zungv oix tov ninh, ninh ziouc bun ziangh maengc wuom meih hopv liuz yietc liuz maiv haih nqaatv aqv. Ziouv Yesu se gorngv taux duqv njoux nyei jauv, duqv yietc liuz nyei maengc nyei jauv. Mv baac ninh dorh baamh gen qiemx zuqc nyei jauv daaih gorngv mbuox wuov dauh janx-muangz. Wuov dauh Saa^maa^lie Muangx yaac maiv hiuv duqv Ziouv Yesu gorngv taux njoux en nyei jauv mbuox ninh. Mv baac ninh kungx laaic duqv gorngv, ninh za'gengh maiv zuqc daaih zaangh naaic deix wuom hopv nor, ninh za'gengh oix haic. Ninh maiv zuqc mingh zaangh wuom, weic zuqc haaix zanc ninh mingh zaangh wuom se buangh zuqc mienh camv nyaiv nyei, mienh mangc piex ninh, gorngv doqc ninh nyei. Se gorngv Ziouv Yesu caux wuov dauh janx-muangz gorngv mbuoqc naaiv hnangv nor, wuov dauh janx-muangz yaac maiv bieqc hnyouv njoux en nyei jauv. Aengx Ziouv Yesu yaac mv duqv gorngv njoux en nyei jauv bun wuov dauh janx-muangz aqv. Mv baac Ziouv Yesu buatc jienv longx-longx deix deix wuov dauh janx-muangz qiemx zuqc duqv njoux en nyei jauv njoux ninh. Ziouv Yesu yaac hiuv duqv hnangv haaix nor haih gorngv bun wuov dauh janx-muangz, gorngv mbuox wuov dauh janx-muangz, wuov dauh janx-muangz ziouc haih bieqc hnyouv duqv njoux nyei jauv. Ziouv Yesu ziouc gorngv mbuox wuov dauh janx-muangz, Meih mingh mbuox meih nyei nqox daaih maah! Mv baac wuov dauh janx-muangz gorngv, Yie maiv maaih nqox lorqc. Ziouv Yesu gorngv mbuox ninh, Meih gorngv nyei za'gengh zien nyei. Mv baac meih maaih biaa dauh m'jangc dorn. Ih zanc meih caux yiem jienv naaic dauh zungv maiv zeiz meih nyei nqox. Mbuo hnamv daaih wuov dauh janx-muangz haiz Ziouv Yesu yietv gorngv baac naaiv deix waac, wuov dauh janx-muangz nyei nzuih baengx corc morngx jienv ngaamv ngaamv wuov maiv haih gapc aqv. Weic zuqc Ziouv Yesu yietc liuz maiv buatc jiex wuov dauh Saa^maa^lie Muangx. Wuov dauh Saa^maa^lie Muangx yaac yietc liuz maiv duqv buatc jiex Ziouv Yesu, yaac maiv maaih haaix dauh dorh wuov dauh Saa^maa^lie Muangx nyei jauv-louc mingh mbuox jiex Ziouv Yesu. Mv baac Ziouv Yesu zorqv wuov dauh Saa^maa^lie Muangx nyei waac gorngv nzengc daaih doix-doix dongh-dongh, hnangv gaax maaih dauh mienh mbuox nzengc nyei jauv-louc Ziouv Yesu mi'aqv nor. Mienh muoz-doic aac, dongh naaiv aqv, dongh Ging-Sou gorngv Tin-Hungh buatc nzengc nyungc-nyungc, Tin-Hungh hiuv duqv nzengc nyungc-nyungc, Tin-Hungh maaih qaqv zoux nyungc-nyungc, Tin-Hungh yaac dongh wuov norm ziangh hoc haih yiem duqv norm-norm dorngx se dongh naaiv. Dongh Ziouv Yesu zorqv wuov dauh Saa^maa^lie Janx-muangz nyei jauv daaih mbuox nzengc ninh ganh. Wuov dauh janx-muangz ziouc hiuv duqv mengh mengh wuov gorngv, Ziouv Yesu se maiv zeiz pou-tong baamh mienh aqv. Ziouv Yesu se dongh njoux maanc mienh wuov dauh Ziouv. Mienh muoz-doic aac, maiv gunv Ging-Sou maiv gorngv mengh ndongc haaix, Ging-Sou maiv gorngv muonc ndongc haaix, mv baac mbuo sienx gorngv dongh wuov norm ziangh hoc aqv, wuov dauh Saa^maa^lie Janx-muangz zipv Ziouv Yesu zoux ninh nyei Njoux Ziouv. Ninh sienx Ziouv Yesu benx njoux lungh ndiev maanc mienh nyei Ziouv. Dongh wuov norm ziangh hoc aqv, wuov dauh Saa^maa^lie Muangx benx duqv njoux nyei mienh. Yiem naaic mingh nqa'haav ninh yietc liuz maiv zuqc dingc zuiz mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Wuov dauh Saa^maa^lie Muangx yietv duqv njoux daaih. Wuov dauh Saa^maa^lie Muangx yietv duqv Ziouv Yesu zoux jienv ninh nyei Njoux Ziouv, ninh za'gengh a'hneiv haic, njien-youh haic. Ninh zungv a'hneiv gau oix nzuonx mingh mbuox ninh nyei mienh gorngv taux Ziouv Yesu benx lungh ndiev mienh nyei Njoux Ziouv. Ninh liemh maiv jangx zuqc dorh ninh nyei haaix-louh nzuonx, mv baac jorm hnyouv huaang-huaang zaang-zaang nyei mingh gorngv kuv fienx, mingh zunh kuv fienx mbuox ninh nyei mienh muangx, weic oix bun ninh nyei Saa^maa^lie Mienh caux jienv ninh haih duqv njoux, duqv yietc liuz nyei maengc. Meih mbuo maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh muoz-doic aac, se gorngv meih mbuo haaix dauh haiz naaiv deix waac nor, m'nziex meih mbuo maaih dauh baav za'gengh benx maaic sin nyei m'sieqv dorn, yaac hiuv duqv gorngv meih mbuo maaih camv nyei maiv zeiz maaic sin nyei mienh. Mv baac mbuo yiem naaiv lungh ndiev mbuo maaih ziex nyungc daaih nyauv mbuo. Mbuo Mbuo maaih ziex nyungc sic daaih kuonx mbuo, bun mbuo nzauh, bun mbuo maiv lamh hnamv dorngx, bun mbuo maiv lamh kaux dorngx. Maaih deix mbuo butv baengc daaih, mbuo longx yaac maiv haih longx, daic yaac maiv haih daic. Mbuo oix mingh lorz ndie-sai, mbuo yaac maiv maaih nyaanh mingh. Mbuo oix duqv ndie longx ndie henv nyei daaih zorc longx mbuo nyei baengc, mbuo yaac maiv maaih nyaanh maaiz. Maaih deix ziangh hoc laaix mbuo buangh naaiv deix jauv nor, mbuo nyei laangz zaangc mienh yaac maiv hiuv duqv haaix lorqc. Ninh mbuo yaac mangc piex mbuo, ninh mbuo mangc mv faaux mueic mbuo, ninh mbuo gorngv doqc mbuo. Maaih diuc jauv nor, maiv gunv mbuo maiv zeiz maaic sin nyei mienh, mv baac mbuo yaac daaih hnangv wuov dauh Saa^maa^lie Muangx nor, zuqc mienh mangc piex, zuqc mienh daanh, zuqc mienh gorngv doqc. Mienh muoz-doic aac, oix mbuox meih gorngv, maiv gunv lungh ndiev mienh gorngv doqc, lungh ndiev mienh nziex mangc mv faaux mueic mv bei, mv baac Ziouv Yesu hnamv meih nyei, ninh oix tengx meih nyei, ninh oix njoux meih nyei. Da'faanh meih goiv hnyouv hnangv wuov dauh Saa^maa^lie Muangx nor zipv Ziouv Yesu zoux Njoux Ziouv nor, ninh ziouc oix tengx meih mbenc sung meih nyei jauv aqv. Yie gengh longx hnyouv doix-ziec haic Ziouv Tin-Hungh, yie hnamv naaiv zingh ginx, duih cuotv yiem naamh jiu-baang. Ziouv Yesu gorngv mbuox ninh nyei sai-gorx mbuo, Mangc maah! Cun-gaeng zuoqc aqv, siou duqv aqv. Se gorngv ei mbuo nor, gauh camv mbuo gorngv taux, Mangc maah! Mbiauh yangh nzengc aqv, japv duqv aqv, fai gaatv duqv aqv. Mbuo mangc jienv mbiauh bau nyei ziangh hoc, mbuo zungv jaa-ndaangc mbenc ziangx. Mbiauh jiex jangv yangh jiex jangv zuoqc hnangv, mbuo zungv oix gaanv jienv japv aqv. Se gorngv mbuo maiv gaanv jienv japv, mbuo maiv gaanv jienv siou nor, maiv lauh mbiauh yietv lopc nor, mbiauh-nqaauv yaac nauv, mbiauh-nqaauv yaac king, mbiauh-dorv yaac cueix. Liuz aeqv, mbuo nyei mbiauh naaic gunv zoux gunv ndortv njiec ndau, gunv zoux mbiauh-nqaauv gunv nauv. Mbuo japv mbuo siou nyei ziangh hoc mbiauh-dorv yaac zanc-zanc nauv, ninh zanc-zanc dingx laaih. Hnangv naaiv mbuo nyei mbiauh hmeiv se gorngv taux siou nyei ziangh hoc mbuo maiv siou nor, jiex ziangh hoc mingh ninh ziouc piatv waaic nzengc mi'aqv. Fih hnangv nyei, Ziouv Yesu gorngv taux mbiauh yangh aqv, oix zuqc siou aqv. Eix leiz se mbuo mangc jienv longx-longx deix deix wuov. M'daaih hnangv Saa^maa^lie Janx nor, ninh mbuo yaac qiemx zuqc Ziouv Yesu njoux ninh mbuo. Ninh mbuo yaac qiemx zuqc Tin-Hungh njoux ninh mbuo fih hnangv nyei. Mv baac dongh wuov norm ziangh hoc Yiutai Mienh maiv buatc. Yiutai Mienh maiv maaih hnyouv guaax taux Saa^maa^lie Mienh zuqc dingc zuiz zuqc ndortv deic-nyuoqc. Mv baac Ziouv Yesu korv-lienh ninh mbuo. Ziouv Yesu yaac buatc yaac hiuv duqv gorngv, se gorngv ninh maiv dorh kuv fienx mingh bun ninh mbuo, maiv bun ninh mbuo duqv njoux nor, maiv lauh dongh naaic deix Saa^maa^lie Janx ninh mbuo daic mingh, ziang naaic maiv haih duqv njoux aqv. Weic naaiv Ziouv Yesu cingx daaih gorngv ninh mbuo beiv taux benx mbiauh yangh nzengc aqv, siou duqv aqv. Mienh muoz-doic aac, naaiv njaaux taux haaix nyungc mbuo? Zeiz nyei, naaiv yaac njaaux taux mbuo dauh dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh gorngv, mbuo yaac fih hnangv nyei. Mbuo maaih deix mbuo buatc mbuo nyei laangz zaangc mienh hnangv gaax ninh mbuo maiv mbenc hnyouv oix sienx Tin-Hungh nor, mbuo ziouc gorngv, Ov, naaic deix mbiauh naaic maiv gaengh zuoqc, mbuo maiv gaengh zuqc mingh dorh kuv fienx bun ninh mbuo. Mbuo ngaih jienv mingh, yietc nzunc ngaih jiex yietc nzunc. Maiv lauh maaih deix mbuo nyei laangz zaangc mienh ziang naaic butv baengc daic mi'aqv. Hnangv naaiv se dongh Ziouv Yesu gorngv buatc mbiauh siou duqv aqv, mv baac mbuo maiv mingh siou, ziang naaic lopc waaic mi'aqv. Maaih deix yaac benx mbuo ganh nyei hmuangv doic gu'nyuoz. Maaih ziex nzunc mbuo nyei hmuangv doic yaac hiuv duqv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh nyei. Maaih ziex dorh mbuo ganh yaac maiv haih gorngv waac daaih. Mbuo yietv gorngv waac, mbuo ziouc gorngv dongh ninh mbuo maiv oix muangx nyei waac, ninh mbuo ziouc guon gaengh maiv muangx mbuo gorngv aqv. Mv baac za'gengh nor, maaih ziex nzunc ninh mbuo yaac benx lopc nyei mbiauh aqv. Ninh mbuo yaac qiemx Ziouv Yesu njoux ninh mbuo nyei. Hnangv naaiv mbuo cingx daaih hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu njaaux mbuo, dongh mbuo buatc ninh mbuo maiv gaengh mbenc ziangx ninh mbuo nyei hnyouv zipv kuv fienx nyei mienh muoz-doic. Mv baac ei Ziouv Yesu buatc nor, ninh ziouc oix mbuox mbuo gorngv, naaic deix mbiauh yangh aqv, siou duqv aqv, mbuo oix zuqc mingh siou aqv. Hnangv naaiv mbuo ziouc hiuv duqv Ziouv Yesu mbuox mbuo gorngv, dongh gorngv mbiauh yangh nzengc aqv, oix zuqc siou aqv. Se Ziouv Yesu mbuox yie yaac mbuox meih gorngv, mbuo zanc-zanc oix zuqc taan kuv fienx bun maiv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh. Maaih deix se benx mbuo ganh nyei hmuangv doic, maaih deix se benx mbuo ganh nyei cien-ceqv, maaih deix benx mbuo laangz zaangc mienh. Maaih deix se ganh laangz mienh, maaih deix se ganh norm saengv nyei mienh, maaih deix se benx ganh fingx mienh, maaih deix benx ganh fingx Janx, maaih deix benx ganh norm deic-bung nyei mienh, ganh norm deic-bung nyei Janx. Mbuo yietc zungv oix zuqc dorh kuv fienx bun taux dauh dauh fih hnangv nyei. Naaiv diuh nzung yaac tengx jienv mbuo porv deix eix leiz mbuox mbuo oc. Biaux yangh nzengc mbuo zuqc gan jienv siou, mv baac gong-mienh za'gengh zoqc haic. Lomh nzoih tov Ziouv doix gong-mienh, daaih tengx mbuo siou ninh nyei gaeng-zuangx. Mienh camv haic zuqc Saadaan gunv jiex, maiv oix bun hiuv Yesu njoux en. Zaux heix mienh maiv haih duqv njoux, korv-lienh mienh ziouc mingh zunh kuv fienx. Maaih mienh camv maiv nangh lungh dingh laaix, yie dienx daaih oix hietv nzengc ninh mbuo. Yiem seix zaangc zoux maux ndau gaux, haaix dauh sienx Yesu duqv njien-youh. Yesu siev liuz maengc zuov mbuo nzuonx, mbuo ziouc horpc siev maengc weic ganh dauh, dorh Ziouv nyei njoux en mingh zuqc mienh goiv hnyouv sienx duqv yietc liuz maengc, ziouc haih mbuo. Jiex mingh Ziouv Yesu aengx gorngv mbuox mbuo, maaih deix ganh dauh zuangx daaih, meih mbuo maiv zuqc zuangx, mv baac meih mbuo duqv caux jienv siou. Dongh Ziouv Yesu wuov jaax lungh ndiev nor, mbuo hnamv daaih, maaih deix se ninh mbuo doqc loz-ngaengc waac nyei Ging-Sou daaih ziouc duqv Tin-Hungh nyei waac zuangx jienv ninh mbuo nyei hnyouv aqv. Maaih deix nziex ninh mbuo duqv haiz tengx mienh jiex leiz wuov dauh Yo^han zunh nyei doz, ninh mbuo ziouc duqv Tin-Hungh nyei waac zuangx jienv ninh mbuo nyei hnyouv aqv. Zuov taux nqa'haav Ziouv Yesu nyei sai-gorx mbuo zunh doz, maaih camv nyei goiv hnyouv, mv baac maaih ganh dauh zuangx jienv Tin-Hungh nyei waac nyei nyim wuov deix mienh nyei hnyouv. Ninh mbuo yietv haiz gong-zoh mbuo njaaux Ging-Sou zunh doz nyei jauv, ninh mbuo ziouc fingv jiez daaih, ninh mbuo ziouc goiv hnyouv sienx, ninh mbuo duqv njoux aqv. Naaiv se dongh ninh mbuo baeqc baeqc duqv siou nyei ziangh hoc. M'daaih hnangv mbuo yiem Jaav-Zei Guoqv nyei mienh nor, mbuo hiuv duqv gorngv yiem Jaav-Zei Guoqv nyei sienx Tin-Hungh mienh gauh camv se yiem 98 daaih lorz 2000 hnyangx nyei dorngx. Meih mbuo zunh doz mienh maaih deix za'gengh duqv baeqc baeqc siou dongh meih mbuo maiv zuqc zuangx nyei ga'naaiv. Eix leiz se maiv zeiz gorngv meih mbuo bueix jienv wuov biauv, zueiz jienv wuov biauv ziouc duqv mienh sienx naaiv, maiv zeiz hnangv naaic nor. Mv baac eix leiz se meih mbuo yaac zoux meih mbuo nyei buonc kouv nyei. Mv baac meih mbuo mingh taux yietc norm laangz zunh kuv fienx hnangv, mienh ziangh norm laangz sienx nzengc Ziouv mi'aqv. Mbuo hnamv daaih maaih deix se m'nziex mbuo nyei baeqc miuh mienh muoz-doic jaa-ndaangc zunh kuv fienx mbuox liuz ninh mbuo aqv. Aengx Singx Lingh yaac jaa-ndaangc zoux gong yiem ninh mbuo nyei hnyouv mi'aqv. Liuz meih mbuo maaih deix mingh taux yietc norm laangz yietv zunh diqv dien kuv fienx hnangv, laangz zaangc mienh ganh mbuox laanh yietc zungv gapv zunv sienx nzengc Tin-Hungh. Naaiv se dongh meih mbuo maiv zuqc zuangx mv baac meih mbuo duqv siou nyei ga'naaiv. Hnamv daaih ndongc haaix zungv maaih deix mienh muoz yaac maiv maaih haaix dauh mbuox jiex kuv fienx ninh mbuo, weic zuqc maiv maaih baeqc miuh mienh muoz-doic duqv taux ninh mbuo, duqv buangh ninh mbuo. Mbuo ganh nyei guoqv zaangc nyei Giduc mienh yaac maiv duqv mingh buangh jiex ninh mbuo. Mv baac maaih deix nziex ninh mbuo yietv duqv haiz liuz dienx taaih ziouc dienx taaih zuangx jienv nyim ninh mbuo nyei hnyouv. Meih mbuo haaix dauh aengx mingh jaa deix kuv fienx nyei waac bun ninh mbuo, ninh mbuo ziouc sienx daaih aqv. Naaiv se dongh maaih deix meih mbuo maiv zuqc zuangx mv baac meih mbuo duqv siou Tin-Hungh nyei fuqv. Yaac fih hnangv nyei, maaih deix meih mbuo longc ziangh hoc camv gau, meih mbuo za'gengh longc nzengc hnyouv longc nzengc qaqv mingh gorngv ziex baan, gorngv ziex nzunc kuv fienx bun wuov deix mienh muoz muangx. Mv baac ninh mbuo nyei hnyouv maiv gaengh mbenc ziangx, maiv gaengh sienx. Mv baac nqa'haav ninh mbuo aengx muangx jienv dienx taaih mingh, ninh mbuo ziouc aengx duqv jaa jienv sienx daaih aqv. Mienh muoz-doic aac, se gorngv maaih deix hnangv naaiv nor, yie mbuo yaac fih hnangv nyei zoux dienx taaih nyei gong nyei mienh, weic zuqc meih mbuo yaac maaih buonc caux jienv zoux daux gaux weic yie mbuo. Mv baac meih mbuo mingh zuangx jienv nyim, yie mbuo yaac caux jienv duqv siou. Ging-Sou yaac aengx gorngv jienv, maaih deix maiv zuqc zuangx mv baac duqv siou se za'gengh zien nyei. Naaiv se daaih gorngv baeqc waac hnangv, maiv zeiz waac-meiv, maiv zeiz waac-ormv. Eix leiz se Tin-Hungh mbenc ziangx ninh za'gengh hnangv naaic. Maaih deix mienh mingh zunh kuv fienx bun ninh mbuo muangx ndaangc. Mv baac nqa'haav aengx maaih deix mingh zunh kuv fienx mbuox ninh mbuo, liuz ninh mbuo duqv haiz kuv fienx ninh mbuo ziouc sienx daaih aqv. Naaiv se mbuo yietc zungv juangc jienv zoux Tin-Hungh nyei gong. Dongh zuangx nyim wuov guanh yaac ninh mbuo nyei zingh nyeic maiv haih ndortv. Dongh baeqc baeqc duqv siou wuov guanh ninh mbuo nyei yaac zingh nyeic yaac maiv haih ndortv. Weic zuqc yie sienx gorngv meih mbuo haaix dauh mingh zunh liuz kuv fienx, maiv gunv mienh sienx fai maiv sienx, meih mbuo zungv a'hneiv njien-youh nyei nzuonx aqv. Yaac fih hnangv nyei, meih mbuo mingh zunh liuz kuv fienx, maaih deix mienh za'gengh goiv hnyouv daaih, meih mbuo yaac za'gengh a'hneiv njien-youh gorx nzuonx biauv aqv. Jangx taux mbuo lomh nzoih juangc jienv zoux gong, yie mbuo yaac maaih ziex nzunc za'gengh hnangv naaic nor. Mbuo duqv mingh zoux ziangx Tin-Hungh paaiv bun mbuo zoux nyei gong, mbuo ziouc duqv njien-youh a'hneiv nyei nzuonx, weic zuqc mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac zoux ziangx ninh paaiv bun mbuo zoux nyei gong mi'aqv. Mienh muoz-doic aac, baengh orn nyei yiem, dieh nzunc mbuo ganh aengx buangh jiex. Yesu koi nyinh, Ging-Sou nyei zoih o, mbuo o bouh cuotv guoqv o, jangx zunc o, ging zunc Ziouv Yesu aac, zien kuv fienx o, mbuo loz nyienx goiv eix zien Tin-Hungh. Ganh zunc weic kuv naaic fienx aac, mienv tin nyei ndiev o, zunc mbuo maanc loz maanc duqv hiuv o, zien corc maaih weic nyienx dorh yaac hiuv Ziouv o, yaac hiuv zien loz zien ziangh maengc o, gorn. Zaangc Diex weic ziuc Ziouv weic zuoqv njoux nyei maengc o, ganh loz dorh ziangh maengc o, fongc Tin-Hungh, fongc horc weic lingh wuonh geuh Ziouv gouv o, cingx daaih hingh jiex jaax-zienh o, fei. Corc maaih weic nyienx dorh zoih hmuangx nyei caux o, Saadaan gunv loz weic mouc caux o, ndau. Oix zuqc naaiv mbuo nyei naaiv sienx kaux nyei Ziouv o, cingx duqv bungx loz-nqoi zuiz-nimc o, jaaix. Lingh wuonh weic beiv hnangv zunc gaengh yangh o.